Enw i di Noa a dwi'n astudio Peirianneg amaethyddol yn Coleg Weithio. Dwi wrth fy modd dod i coleg achos dwi'n gwybod bod fi'n mynd i gael lot o amrywiaeth o waith yn y gweithio, ond eto da ni'n cael amser yn y dosbarth i wneud gwaith theori a dysgu sut mae peiriannau'n gweithio. Dwi'n mwynhau dod i'r gweithio a cael gweld sut mae peiriannau newydd modern yn gweithio. Da ni'n cael cyfleoedd i gael peiriannau mewn gan contractor lleol ac felly'n cael gweithio'r amryw o beiriannau mawr i rhai bychan. A dwi'n gweld hynny yn y fraint mawr dros golegau eraill sydd ddim yn cael y cyfle i gael peiriannau mewn bob wsos i ddysgu ac i drwsio. Mae'r cyfleusterau y gweithio yn arbennig yn y marn i, oherwydd mae bob dim yn cael ei updeitio. Mae'r tiwtoriad i gyd yn help llaw mawr pan os da ni mewn pemblath efo gwaith. A yn y marn i, dwi'n falch na i fama dwi wedi dod a dim i goleg amaethyddol arall. Mae yna balans dda rhwng gwaith yn y dosbarth a'r gweithdy, felly dydy o'm yn boddi bobl mewn gwaith